Este es, sin duda, el juguete de mayor valor para padres e hijos que he visto. Puedes construir con bloques, monitorear la actividad de aves e incluso reconocer más de 12.000 especies con IA. Además, con la app, los niños pueden crear arte generado por IA. Desde que lo tenemos, mi hijo espera todos los días a los adorables visitantes de primavera en nuestro jardín. Si estás buscando actividades creativas para padres e hijos, esta es la mejor opción. Y lo mejor de todo, su campaña de crowdfunding está por comenzar. Haz tu pedido ahora para obtener precio de preventa. No lo dejes pasar. Enlace en la bio.